Evit an oberennoù e brezhoneg ar pezh 'm eus kavet brav eo justamant e oa an dud a deue d'ar c'habell evit lidañ asambles an overn kwa. Ha justamant emaomp o klask ober ur barrez, ur barrez vras, n'eo ket evit ober ur barrez vras met peogwir an dud ba nebeutoc'h nebeutañ a veleien a zo hag a dud ivez 'barzh an ilizoù ha ret eo d'an dud kaout ar plijadur d'en em gaout asambles ha santet 'vez se 'pad an oberennoù e brezhoneg ha se se zo brav-tre kwa. An dud o deus plijadur o pediñ, o lidañ ha brav eo peogwir se zo... Petra soñjez deus n'eo ket ar barrez met ar strollad barrezhioù amañ penaos Ya, ar barrez eo bremañ. Ar barrez, ya. Ya, setu. Parrez Sant-Erwan a zo e anv abaoe miz Gwengolo. Un dra nevez eo, ya. Parrez vras, ledan. Ha parrez kentañ a oa deoc'h Ya, evidon, ya. C'hwec'h vloaz zo ez on bet beleget. Hag abaoe c'hwec'h vloaz emaon amañ, ba Bro Montroulez. Ha setu. E penn-kentañ justamant e oa un deanelezh, un doaiene gant seizh parrez warn-ugent. Ha bremañ se zo deuet da vezañ ur barrez hepken. Parrez Sant-Erwan Bro-Montroulez. Ha bremañ emaoc'h e vont da Kastellin? Ya, setu. Ya, c'hwec'h vloaz zo dija emaon amañ ha me 'm eus ket kavet se re bell, hein, met evit ya, evit ur barrez gentañ eo pell a-walc'h justamant ha mat eo cheñch parrez evit cheñch labour ivez, traoù all a zo da ober. Tud all da anavezout, setu mont a rin da Gastellin, parrez Kastellin, parrez Santez-Anna eo, a zo 30, ya, 30 iliz a zo er barrez-se, me gav din, a niveau daou veleg hepken evit 30 iliz. Cheñch a raio un tamm. Eo ober un overn brezhoneg Oh, n'eo ket. Da aozañ vez mur a labour marteze N'eo ket peogwir bon ur misel a zo, un misel, ul levr-overn a zo, setu an holl, an holl bedennoù a zo e-barzh hag an holl destennoù a zo troet dija. Enfin, setu aes eo. Amañ 'm eus ket kavet diaes kaout ur skipailh peogwir bon, ma vijen me va-unan o labourat 'vije ket 'vije ket gwall vrav quoi. Met gwelloc'h 'oa labourat gant ur skipailh ha ya, kavet 'm eus tud a oa laouen, kontant da justamant da brepariñ oberennoù e brezhoneg evel hon eus bevet amañ. Tud a zo barrek evit kanañ, tud all evit lenn, tud all evit prepariñ ar bedenn, ar bedenn sul. La prière universelle a zo ret skrivañ anezhi. 16 eur sapre labour ivez. Mais non, eas a-walc'h eo hag an dud o deus plijadur hag hag a zeu de ba memes hep gouzout brezhoneg a-wechoù quoi. Peogwir treiñ a reomp pep tra war ar follenn, mod-se an dud n'eo ket kollet an dud quoi. Gwir eo e vez santet tommder kalonoù an dud evit ouzh ar brezhoneg ha se zo se zo brav da da welet. Plijadur ho peus da vont d'un overn e brezhoneg mod-se? Ya, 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 ba brezhoneg blij din. Ha brezhoneg machin radio zo. Radio Kreiz Breizh a julo, sant Sulo lies hein. Tud eus ar vro oa. Hag a-mod-se. Brezhoneg yark. Hein, ya. Mod all amañ n'eus ket kalz a veleien ken d'ober oferennoù brezhoneg ouezez. Amañ e, bon, e Penn-ar-Bed e, ez eus beleien yaouank o kaozeal brezhoneg ba me bon yaouankoc'h a zo c'hoazh kwa. Mais euh, Kaou Samson a zo amañ hag a zo barrek war e brezhoneg. Hag euh, Pierre-Yves Muzelleg a vo beleget e fin ar miz e Kemper, e iliz-veur Kemper, a zo brezhoneger ivez quoi. Ha kloareged all a zo brezhonegerien ivez. Hag a c'hello bezañ beleget marteze quoi. Setu. Un dazont brav a zo d'am soñj evit ar brezhoneg en iliz. Me zo, me zo parizian. Me zo e, e Pariz ma chom, hein, oui. An dro da Bariz, an dro da Bariz, ma oun. Amañ deun amañ amañ on ginidik da da Skoman amañ. Ya, ya, ya. Da mont a ket ar, ket ar pell. A vez a ran an iliz amañ. Ya, ya. Dimezet amañ din ba an diaoul gant ma. Das das vo peus zo hein. 60 a zo dija hein. Ah ya. Va fastos hein. Iliz Plounaour amañ. Yen eo amañ. Oh ya, pa ar goañv eo spontus. Humidit, humidit. Er eo eus amañ eo tommoc'h. Ya, al labourioù a zo bet graet ivez Ya, evit ma vije plijusoc'h. Ya, an iliz zo brav eo neus tra. Stard, stard eo chom amañ. Pa ar goañv. Me gav din amañ ket gwall devot e Plounaour amañ. N'eo ket gwall devot, kommanant n'eo ket tamm ebet ken. N'eo ket tamm ebet ken, kommanant, non, non. E... Hop Respont a rin evel ar re gozh o lakaat an dervezhadoù e ar bloavezhioù e E galleg. E galleg. Non, non, e unan ha 80 e Lesneven. Ah, Lesneven ez Ah, on. ya, amañ. Ah, Ya. C'hwi zo deus ar vro. Ya, enfin, da c'had... Me zo da c'had Tregaranteg. Tregaranteg oc'h. Ya. An da zo Resisoc'h c'hoazh. kichen, kichen Lesneven, ket. Kichen Lesneven. Ya, just e-kichen. Just,